Hello viewers, আপনার সবকে ময়লা নতুন ভিডিওতে ওয়েলকাম করে আছে। আজকে লাগা ভিডিওটো হইলে বেশিরভাগ 80% লাগা করে ইউজ করা চকা লাগা সামান, কিচেন লাগা সামান, রাইস কুকার এটা লাগা উপরে মই ভিডিও আনিবলে আছে। এইটো রাইস কুকারটো মই কি বানাবলে দিয়া আছে। এই সিটেরি বিয়া হৈ কিনা এনেকা ৰাখি দিয়া ৰাইস কুকার একটা আছে কৈছে। এইটো একেবাৰে লাইট নোলাই গৈছে। চেক খালি কিনা চাইছে হলে বি নোলাই গৈছে। তো এইটো কি বিয়া হৈ কিনা আছে মই এতিয়া খুলি কিনা চাব আৰু আপুনি আনকি বি ঠিকাই দিব। এইটো নিমিতে আপুনি গান এইটো ভিডিওটো স্কিপ নকৰিব না, লাষ্ট তাক চাবিতে কৈ কিনা মই আপুনি এইটো ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে। এনেকুৱা লাগা ৰাইচ কুকাৰটো বিয়া হৈছে গ'লে আলাগ আলাগ কিচিম বিয়া হয়। কোনোবাতো ভাত বনাই থাকি হলে বি হাফ দে নাপাকে আগে দে ৱৰ্ম দে কুক ঘূৰি থাকা লাইট কুক লাইট ওলাই থাকাটো ৱৰ্ম লাগা লাইট ওলাই যায়। এইটো যেন ভাতটো বিয়া হৈ যায়। এইটো লাগা বি কি হলে হয় এইটো মোক কৈ দিব। আৰু এনেকা ফুল ডেট হৈ যাবি কি হলে হৈ যায় এইটো মই আপোনাক কৈ দিব। এইটো নিমিতে এতিয়া মই এইটো খুলি কিনা চাব। মই এতিয়া এইটো নখোলা আগতে ফ্ৰেছ এইটো চেক লৈ কিনা একবাৰ টেষ্ট কৰি কিনা চাব। মই কেতিয়া ভাবিছো মই টেষ্ট কৰি চা নাই, মই একবাৰ টেষ্ট কৰি কিনা চাব। চাবি এইটো সুইচ বক্স আছে। মই এতিয়া এইটো চেক খালিছে চাবি ইয়াতে একো ৱৰ্ম আৰু কুক এইটো লাইট একো বি নোলায়। ৱৰ্ম লাগা ওলাব লাগে কেতিয়া আমাক কুক কৰিব এইটো ভিতৰতে টিকচিকান হালা পিছিতে এইটোকে তাবালে কুকতে যায় হলে এইটো একো লাইট নাই। এতিয়া মই এইটো খুলিব এইটো খুলিব নিমিতে ইয়াতে স্ক্ৰু একটা থাকে। কোনোবা কিন্তু ইয়াতে একটা না তিনটা জাগাতে থাকে হলে মই কিন্তু খালি একটা জাগাতে আছে। এইটো পৰা মই এইটো খুলি লওঁ। মই এইটো খুলি লৈছে। এতিয়া আমি গান এইটো চেক কৰি না চাবলৈ আছে। তো অলপ এইটো ডিস্টার্ব আছে। এইটো চেক আমি ওলাই লব। এইটো লাষ্ট চেকটো হলে কোনোবা লাটো ভুলটো বাটাই ঘূৰি না থাকি হলে বি এইটোকে তো এটি একটা এফালে একটা এইটো দুইটা লক আছে। এইটো লকি আমি খুলি না ওলাই লব। মই ওলাই লৈছে। এতিয়া চাবি এইটো এইটোতো হলে ৱৰ্ম কইল কয় এইটোকে। আৰু এইটো ভিতৰতে থাকাটো হলে হিটিং কইল কয়। আৰু এইটোকে কয় মেগনেটিক সুইচ কয়। এইটো কেতিয়া মান ভাত পকাই কিনা ইয়াতে চুইচ দে ইয়াতে তাপাব এইটো টাইম দে তাই এনেকা কৰি কিনা ফাঁচি এইটো কাম কৰি ইয়াতে ভিতৰতে মেগনেট আছে। এইটো মেগনেটিক সুইচ কয়। এইটো আছে মই ফাৰ্ষ্ট আপোনাক এইটো পাৰ্টছি এক্সপ্লেইন কৰি আছে। এতিয়া এইটো কিলে নোলাই বলেতো ইয়াতে মেইন সুইচ আমি গান এইটো চেক এইটো চেক তো লাইট লাগাতো ইয়াতে আমি গান এনেকা হালি এনেকা হালাতো ইয়াতে আহাতো চাবি মেইন তো এইটো আছে। ইয়াতে ফিউজ একটা থাকে। এইটো ফার্স্ট চেক করবি আপনি এইটো নিচিনা ফুল টেট হৈ যায়। রাইস কুকারতে আলাগতে ফ্রেশ থৈ কিনা নাচাবি। এইটো ফ্রেশ চাবি। এইটো ইয়াতে ভিতৰতে ফিউজ একটা আছে। এইটো বিয়া হৈছে বলে ইয়াতে একো কারেন্ট নাপাব। আৰু এইটো ফিউজ ভাল ৰাখিছো হলেতো ইয়াতে এনে জানিব ইয়াতে লাইট এনে আহি যাব। হলে বি আলাগ বিয়া হোৱাটো গৰম নহব। ফাট পাকাতেন ফাট নাপাকিব। এইটো লাভ বিমাৰটো এইটো কান লাগা আছে। তো এইটোতো হলে একেবাৰে লাইট নাই। এইটো নিমিতে ফিউজটো ফাৰ্ষ্ট চেক কৰিব। আপনি চাই থাকবে এইটো ফিউজ চেক কৰিবলৈ নিমিতে এইটো মাল্টিমিটাৰ এইটো লৈ কিনা আমি চেক কৰিব। এইটো মাল্টিমিটাৰটো হলে এটি ৰাখিব লাগে। ইয়াতে চেক কৰিব লাগে। এইটো কন্টিনিউ দি আছে। এইটো চেক কৰিব
itu switch ke safety itu lakai kena ase itu to ami kan khuli lobo lage itu tani kena ulai tibi nakai itu to nokholibo enaka tanile enaka jai jabo then itu bijite sabi itu ase switch koto itu ase sabi itu biya hoise koile itu engine part te line ko chakate bi naibo to আজি লাগাটো হলে ಇದು পুরা বুড়িটা ফুল টেট আছে ಇದು রাখো নিমিতে মই দুই তারিখ টেস্ট কৰিব আছে ಇದು ফিউজ চেক কৰিবলৈ নিমিতে মাল্টিমিটাৰ এনেকা লগা লগিনা চাবে এনেকা মই ಇದು প্লেন নি টাচ কৰিনা ঠিকা আছে ಇದು নিচিনা ৰিডিং আইব লাগে ಇದು ফিউজ তে টাচ কৰা দেন চাবে এতিয়া আইব না নাইব চাও চাবে একো ৰিডিং নাই মাল্টিমিটাৰ দে তো itu fuse to pia hogina ase itu pia ho nimite itu rice cooker to nuwala ase itu nimite moi itu first day fuse to kinga banabo aro itu fuse to moi laga hati nutun nai aro itu fuse to nutun tokan bra market bra ani kina halibole olabo hoile bi itu na na tente kinga emergency time te cholabo aro itu fuse to kinga jumping banabo itu moi apni ngi tikai dem ja itu nisina fuse pia jaise bole nala wire to kora lobi itu ulai tibe moi ulai na ase itu nisina ulai kina ini tinta charta nisina lobi ina tinta charta nisina loi kina aba itu nisina banai tibe ina kina sabi ina kina yati pandibi aro ibali pandibi itu jumping itu nisina sabi moi etia itu pandi dise camera olap anina thikai dibo itu nisina yati bra yati ekta enaka jumping wire itu dibo lage এতিয়া মই itu fuse aro test korina sabo sabe এতিয়া itu কাম কৰি আছে হলে বি মই itu fuse puna nohe fuse to biya hoise hole bi itu fuse to yati bra yati itu nisina kane kura lagai ase itu fuse biya hoja nimide opai na thaka kane to moi itu enaka bi khuribo pare aro koa nisina moi itu yati wire ekta pandise yati pandi kina itu direct puna ase itu fuse biya hoja puna noy de itu fuse to biya hoise itar moi itu fuse to ini enaka ina kati kina ami philai dibo eko meaning nai kam nai to itu nisina moi wire halise hole moi apni anki thika bole hala ase apni enaka bi halibo pare aro enaka fuse kati dikina itu direct enaka bi join koribo pare de nisina sabe yati ami fuse to kati na na philai dise itu bijite moi itu direct pandi dise itu to hodai enaka to na cholabi itu emergency upai na thaka kane enaka use koribi aro itu laga bima ase koina ami janile to rice cooker kan puna laga dukan te jai kina ina la fuse ekta kini kina ani kina itu hali lobi itu halabi kinaka halibo bole sabe yati screw ekta ase itu khulibo itu khulina itu wire line to yati fuse ase aro yati la chabi yati sabe yati screw ase to dukan bra anile bi yati ekta screw pandibo yati bra screw bra pandibo itui ase yati eku alak banabole nai apni an bi banabole paribo itu nimite dukan la ani kina halibi aro itu hodai notun change korile bi fuse to itu to halibo lage itu safety laga ase itu nimite itu bi naga use koribole apni an koi di ase itu nisina rice cooker to hole full date hoise biya hoise hoigina apni kan khulise hole
itu kan de na chobi fresh de itu thermal fuse koigina itu thake itu safety itu lagai na thakibo itu kholi kina apni kan check koribi rice cooker to hole ina full date hoi ja to 90% itu hi pia thake de kile bola ami kan overheat aro ki kan pani bi boil kore kisim chola itu bisi korom hoile itu fuse bisi bak itu chai jai itu nimide itu fresh check koribi aro apni kan itu check koribole multimeter nai do apni kan chani ase check khali lebi yati itu jaga de eku light nolai itu light nolai kole to itu full date ase to apni kan itu kholi kena itu pia hoise na hone apni kan kina check koribo kole bi apni kan direct inga lagabai loi kena yati ekta pan dibi yati ekta pan dibi itu pia noi kena thakile bi panda bra to eku nohobo pia hole to itu bra phal hoi jabo itu nimide apni kan itu multimeter nai ko kena kina check koribo kena itu bi montuk nokoribi moi kwa nisina ena khulise hole to itu kan safety itu ulai dikena wire bra fresh pani kena itu check koribi itu 90% rice cooker itu bia thaki itu bisibak itu banaise hole hoi jai এতিয়া মই আপোনালোকে কোৱা নিচিনা চাবি আকেদে এইটো ফিউজ চেক কৰাতে এইটো মাল্টিমিটাৰ দে ৰিডিং একো অহা নাই আৰু এইটো ফিউজ তাৰিখ বনাবি যেতে ইয়াতে ৰিডিং আহিছে মই আপোনালোকে ঠিক আছে এতিয়াতো itu full date hoato itu laka problem ase itu gane alag ten nacha agite moi itu fresh power line dikina ko test korina sab sabi dia itu warm aro cook itu light to chuli ase okay to itu laga beamer do fuse ja lagai thakise alag eko bi beamer eko pia hoigena nai to apni kan bi itu nishina rice cooker full date inaga light kan wala na pia hoise bole first day inaga laga fuse to test kurigina moi kina tikase itu nishina punai na sabi hoina moi apni ke itu koiti ase inaga laga do hole ola pia hoise bole pia hoise hoigena ami kan khilai di lebi nole side te inaga ni rakhi di lebi apni kan moila video saina ekbar test kurina check kurina sabi hoina moi apni ke itu koiti ase aro itu moi eta tarik puna itu fuse to odai nimiti itu cholabo inaga nohoi emergency ini olap tin olap moina to cholabo pare hole bi odai nimiti inaga no jelabi market ta chodi ani na hali lobi itu do kinga hali bole mo apni anke akide thika dia nisina itu nisina fit kori bola ase hoina itu koi dia ase kilole itu fuse laga matlab to yati pia hoi jabole laga yati fuse hoi jagina light sob itu disconnect hoi jai itu time di itu coil kan sob itu pachi itu nimite fuse ala ase to hota ina cholaise hole to kiba nisina hole itu bidor de effect hobole ase itu nimite itu nisina to hota na cholabi hole bi apni kan je ni emergency cholabole nimite moi tikai dia ase aro rice cooker pia hole itu nisina check koribo hoina tikai dia laga ase aro itu kan to hole worm coil aro itu heater coil aro itu magnetic switch itu kan bi bima alag alag hoy itu kan laga opor de bi moi apni kan ke enaka laga ki bima ta kise hole moi ke comment se kobi moi itu laga hisab de itu laga rice cooker la opor de bi aro video ani thakibo koi kina apni ke janai dia ase achi laga video to hole itu full date wala to itu fuse laga problem ni thakise koi kina apni ke itu koi dia ase so fit kori dibo তো guys এতিয়া itu banai na khatam hoise এতিয়া to use koribole ase to apni kan bi itu nishina pia hoi thakile itu video sai kina try kori sabi koi kina viewers kan ke itu bi janai dia ase sai dia kane bishi thanks
আৰু নেক্সট ভিডিঅ'তে লগ কৰিব